mo però c'è sto curio sul tevere, ieri Flavio l'ho lasciato da solo, stavo a fai sordi però mo oggi fino a mezzanotte stiamo qua a trajarda a trajarda sul tevere aspetta un attimo Flavio intanto parla un po' pure di te, aspetta un attimo vada a fiare roba e a mì e a mì a mì a mì e? eh? no a mì vado, non s'è il quattro ma vado a mì vado a mì o ma voi stai spettando!? vado a mì mì e a mì Allora Ragazzi Riechime Eh No No L'uovo Ma di Pasqua Dopo che ho aperto Domani ho primo per fare la colazione Sì sì Dal vivo Eccola qua Qui c'è stanno Qui c'è stanno Dov'è stai Eccolo Co Sto passando attraverso Come cazzo è possibile Eh Vabbè poco ma la gara Ti sto dentro Probabile Oh Mirko No Si è verificato Mi ha detto che c'è verificato un errore